paai piibu piibu zaamani ni piibu piibu maa ka ti yɛri n Duuma Naawuni ŋun yɛn di Naawuni ŋun pun gbubi o mi ʒiya. Ti suhiri n Duuma Naawuni, Naawuni chɛ ka ti vooti vootibu maa na ka Ghana na nyɛ Ghana. Naawuni chɛ ka ti vooti maa ka region kam na nyɛ region. Naawuni chɛ ka ti vooti vootibu maa ka ti fona na nyɛ ti fona ni. Ti bi mi ŋun yɛn di ka di viɛla, ti bi mi nyin Naawuni mi di zaŋ ti suhuyurilim ti ti. Di zaŋ ti suhuyurilim ti ti. Zaŋ la waato nyin Naawuni din yɛn niŋ alibarika zaŋ ti ti, kaman nyin Naawuni ya alika Alkur'aani puuni shɛm, Asa an tuhibbu shay'an fahuwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an fahuwa khayrun lakum, wallahu ya'lam wa antum la ta'lamuuna. Dinzuɣu ti yurila paati yaakaza bee n-yurila paati yaakaza? A'a, din mali anfaani ka ti bɔra. Naawuni tim ti din mali anfaani. Naawuni mali m-biɛhigu ti ti. Political party nim maa zaaha, NDC, NPP, PNC, kaza kaza, Bɛ mi zaa zɔrimi gindi ni bɛ niŋ campaign siyaasa bɛ zɔŋgili maa puuni. N Duuma Naawuni gum ba ni sarati. Naawuni malim bɛ biɛhigu ti ba. N Duuma Naawuni malim ti zaa bukaata. Ŋun kam.